Ia, ae o le aoauli nei, o lea ua faatasi mai le Afioga i le Aloalii. Galumalemana Tupulevao Autagavaia. Ia, o a foi se tala i mea o lo o tutupu i le tatou atunuu, e le o toe po i malae, ia o lo outou silafia le tulaga o lo o i ai lenei aso faapitoa, se aso tele. Faatalofa atu i lau Afioga i le Aloalii. Galumalemana Autagavaia, talofa lava, malo le soifua manuia. Savea ma le faafofoga a le tatou atunuu, tatou feiloai foi i lenei taeao na liugalua, i lenei vaega o le aso, feagai lo tatou atunuu i galuega ma feau, aemaise foi lo outou atunuu o lena e tou te nofo puipuia i lenei taimi e faaleo tatala tele ia feoaiga, ia ona o puipuiga o le saogalemu mai le faamai. Malo le soifua Savea. Ia, malo faafetai i lau Afioga mo le faaavanoaina foi o le taimi aua foi le silafia o le tatou atunuu i le tulaga o lo o i ai ia taualumaga o le uluai fono o le Paeaiga lona 17 i lenei aso. Se i tauaofa'i i lau Afioga i le Aloalii ia le tulaga sa i ai ia le silasila a le atunuu ma le aumaimoa mai fafo aemaise lava i totonu o le tatou atunuu i Samoa. Faafetai. Atonu o se taeao ese lea i le tala faasolopito o taualumaga foi o Palemene a Samoa, talu ona tutoatasi. Ia, e tele lava malavelave mafuaaga ma e nofo silafia foi o le tatou atunuu mafuaaga ua tutupu ai nei mea. Ae o le uiga o se faamatalaga i le uiga ese foi i le tala faasolopito o le tauaofiaga a le Palemene lona 17 i lana fonotaga lona lua talu ona maea ia le faatautoga i le aso 24 o Me, ma aloaia le Faamasinoga. Ia ua na o le faigamalo ua tu nei i le foe o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, sa seei i le tauaofiaga a le Palemene e faataatia ai le Tala Faatatau Autu muamua o le tupe talu ona filifilia e le tatou atunuu le faigamalo, ia e tu mai foi e faatautaia le sa o Samoa mo le isi 5 tausaga. Atonu la i le tulaga i totonu o le Maota Fono, ia ma le vaavaai atu foi i le tulaga sa seei ai ia sui mamalu o le Palemene. Ia, e uiga ese foi lea tauaofiaga aua na o le tasi lava le Vaega Faaupufai lea sa i ai. A o le Vaega Faaupufai foi o la ua i ai le numera fulisia o nofoa e 51, ia po o itumalo e 51. O lea la na faatino ai le tauaofiaga a le Palemene e pei ona silasila foi ma maimoa le tatou atunuu i fesootaiga i luga o fesootaiga foi e le gata i televise, ia a o luga foi o le tatou social media i taualumaga a le Palemene. Ia, o tulaga masani lava i le galuega foi a le Fofoga Fetalai, ia o le faataatiaina foi o Tulafono Tau Faaofi, ia aemaise foi la o le Tala o le Tupe Savea lea na faataatia i le aso. Ia, masalo o le isi tala faasolopito lea o tatou upufai o se uluai taimi lea ua i ai se tamaitai e tauaveina le tofi o le Minisita o Tupe, e pei ona sa faafofoga foi Samoa, ia a o sausaunoa le tamaitai Minisita o Tupe e tusa o le faataotoga o lana Tala Faatatau Autu muamua o le Tupe, ia mo le isi 5 tausaga. O le tulaga mataina lena sa vaavaai i ai. O le isi tulaga i fafo mai o le tatou Palemene, ia aua o le tele lava o tauaofiaga e leai ni tulaga faapea. Ae pei o se tasi lea o tauaofiaga ua ta matauina, ia ua toatele malu o le Malo e puipuia le saogalemu o le Maota Fono, puipuia le saogalemu o sui faipule, ma e uma sa auai atu i le fonotaga a le Palemene i le malama analeila. O le tulaga la ia, ia e mafua ona tutupu nei mea, ia ona o tulaga foi sa tutupu ma aliali mai, lea na aumai ai le finagalo foi o le Fofoga Fetalai na logoina ai ia le taitai foi o le vaega e puipuia aiatatau a tagata i le aso ananafi, e le mafai ona auai i taualumaga o le Palemene i le aso, ma e leai foi se faatautoga e faatino ai. Aumai foi ia mafuaaga o le finagalo o le Fofoga Fetalai i lana matau, o lea lava sa taumafai atu e faamanino ma faataoto tulaga e le protocol e tatau ona faatino ai le faatautoga, o ia e faatinoina, ae o lana matau, mai lena vaiaso seia oo mai lava ina lata i le tauaofiaga i le aso, ia o lo o aumai lava le finagalo foi o le taitai o le la itu faaupufai, e tatau lava ona faatauto latou e le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo, ae le o le Fofoga Fetalai. Ia pei o le tulaga la lena i le aumaiga o le finagalo ia o le Fofoga o le Fono, i lana matau, e leai la e le o amanaia ia, e le o amanaia foi le faigamalo ua tu nei i le faaiuga o le Faamasinoga. Ia o lona uiga la, e sili ai la le faataatia loa e faapea le faatautoga aua le faataunuuina ma aua ne i auai. Ia ona o le liolio i tulaga o le saogalemu ne i tutupu mai ni pefea, a o la e malupuipuia ia sui mamalu o le Palemene, ia ma sosolo lelei foi ia le faatinoga o taualumaga a le Palemene tusa o ana galuega na faataoto mo le aso. O lau la na matau ai, ia sa aumai lava le finagalo foi o le susuga ia Tuilaepa i le feiloaiga ma Tusitala, e auai lava i le tauaofiaga i le aso. Ia ma lea sa silasila le tatou atunuu, o lea lava na afifio atu ia sui foi o lena itu faaupufai e taumafai atu e fia afifio atu i le Maota Fono, ia o lea lava sa tapena foi le malu o le Malo i le faatinoga o le latou galuega, e le mafai ona latou solia le malae, ia ma totonu foi o le Maota Fono. Ia o lena foi la sa i ai foi na feutagaiga i le va o Tuilaepa ma malu foi o le Malo sa latou feagai, ia ma faapena ona talia foi le fautuaga ma le tuualalo a leoleo, ia ma toe solomuli filemu ia le taitai foi o le vaega e puipuia aia tatau tagata ma sui filifilia o le latou pati, ia ma tapuai mai lo latou nofoaga foi e pei ona faamautu ai i Petesa i Sogi. Ia pei o se vaaiga aoaotetele lena Savea sa i ai le aso analeila. Ae o le tulaga ia i mea ua tutupu, ia o le isi nei aso ua tamau nei tala faasolopito o le tatou atunuu i taualumaga a le Palemene. O le aso 24 o Me, ua tamau foi le tatou tala faasolopito. O se aso muamua lea ua fai ai le tauaofiaga i totonu o se faleie. Ia ma ua ese foi tagata e faatinoina le faatautoga o sui mamalu, aemaise le Palemia, Fofoga Fetalai ma le Kapeneta, ona ua le auai atu i latou e pei ona aiaia le faavae e faatinoina ia tiute. Ia o lea foi la ua faamau le aso, o le isi aso lea i le tala faasolopito o le Palemene o Samoa, ona o le tasi le pati faaupufai, faataatia ai le Tala o le Tupe, talanoa ai le Tala o le Tupe, ia a ua leai le isi vaega faaupufai. O le finagalo o le Fofoga Fetalai lea na aumai ananafi i Tusitala, e le i soloia nofoa o i latou nei o le vaega e puipuia aia tatau a tagata. Pau lava le faaiuga, e le mafai ona faatautoina, e le mafai foi ona auai atu. O se taimi la, ia ona aumai lea o se finagalo o le Fofoga Fetalai i le itu lea i o latou nofoa. O lea foi na saunoa le Fofoga Fetalai i le aso i taualumaga a le Palemene, ia ma faataoto mai foi le lipoti a le Faamasinoga ua tuuina atu i ai taunuuga o Faamasinoga o tagi o le palota. Ia ae le i manino mai foi lona finagalo, ia po o le a le tulaga i nofoa o itumalo nei e 18 o lo o i ai pea. I le taimi nei aua o isi nofoa o le vaega e puipuia aia tatau a tagata lea ua soloia i iuga o le Faamasinoga. Ia ma nisi foi ua faamavae ma o latou nofoa i maliega o mataupu nei o le palota, ae toe foi e faatino le palota laitiiti. Ia pei o le tulaga aoaotetele na, a o le isi vaega tuuese ai foi i lau matau i taualumaga ina ua maea ia le saunoaga faa-Minisita a le Tamaitai Palemia, ia fofola mai foi e le Afioga Fiame, ia le tulaga mai le amataga i le maea o le palota ia Aperila, sosoo mai ia ma isi vaega ia, sosoo mai ai ia o le Faamasinoga, aumai le iuga, la ua faataoto mai faapena. O lea ua faamauina i totonu o faamaumauga a le Palemene mea na tutupu, aua o lea ua usu le fono. O lea foi ua aumai ai lava ma le finagalo o le Tamaitai Palemia i mafuaaga na mafua ai ona tutupu nei mea. O lea foi la ua aumai ia le folasaga a le Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o lea foi ua faagasolo le Tala o le Tupe. O le isi la itu lea sa ou matau faapea e foi ia le Tala o le Tupe i tulaga masani i le Komiti o Tupe a le Palemene e iloilo ai mo le 14 aso, ona toe foi mai lea aua le talanoaina, aua o le tulaga masani lava lena sa i ai. Ae peitai la, o lea ua taumafai le faigamalo, o le faaiuga o le masina lenei o Setema e tatau ona faamuta ai le faaaogaina o tupe a le atunuu i lalo o aiaiga o le faavae i taimi o faalavelave faafuasei po o le state of emergency. O lea la ua manao ina ia faagasolo loa le Tala o le Tupe lea ua taoto ma oo ina pasia, e tatau ona oo atu i le amataga o le masina fou o Oketopa, ua amata loa ona tatou toe foi i le tulaga i le tala masani o le tupe e faagaioi ai galuega, ae le toe faaaogaina aiaiga o le faavae i lalo o le state of emergency e faaaoga ai tupe a le atunuu. O le isi la tulaga lea ua matau atu, o lea ua amata ona faagasolo saunoaga faalauaitele. O lona uiga la, o taeao, e faagasolo ai foi ia saunoaga faalauaitele i tala o le tala faatatau o le tupe, pei lava o tulaga masani. Ia, ma tali mai foi le Malo ma faapena foi ona oo i le tulaga e pasia ai ia vaega tupe taitasi mo Matagaluega aua galuega. O le isi la tulaga ese lea aua lea na faailoa e le Palemia i lana lafo faatu, o lea ua faasee ese ai aiaiga foi o Tulafono Tumau, lea ua faaese ai e le oo i o i le Komiti foi lenei o Komiti o le Tupe a le Palemene, a o lea o le a alualu loa, o le a pa ave, o le a papa loa le alu a le tatou Tala o le Tupe seia oo ina pasia, a o le i iu le masina lenei, aua e tatau ona faaaoga tupe nei i le masina fou. O le isi la vaega o lea ua matauina i le Tala o le Tupe a le Tamaitai Minisita, tele ia o vaega ia ua faailoa e le Tamaitai Minisita o Tupe i totonu o le Tala Faatatau Autu o le Tupe, o lea o le a faaitiitia, faaitiitia i le 20% le tau o le suavai ma le eletise, faaitiitia le totogi o auaunaga po o service foi nei a le Malo, o lea foi o le a pau i lalo le tau o tatou tusi folau. O O isi vaega, lea foi ua faailoa e le Tamaitai Minisita i tusitala ina ua maea le tauaofiaga. O le latou folafolaga foi lenei i le se tai miliona mo itumalo foi nei 51. O lea ua faatino i totonu o le Tala o le Tupe, a o lea la la pei e foliga mai e faatino auauai. Na o le 11 la itumalo lea ua i totonu o le Tala Faatatau Autu o le Tupe lea e amata ai, ia ua afua mai e 51. O lona uiga, e le iloa pe oo atu i le la tausaga fou ua faaopoopo mai le isi itumalo, ia ma faasolosolo atu lava seia oo ina maea. O le isi vaega lea ua faailoa, o lea o le a sii totogi o nai faiaoga i le tatou atunuu. E le i faailoa mai, masalo i totonu o le Tala o le Tupe pe fia se pasene lea o le a sii ai totogi o faiaoga. O le isi tulaga lea ua matau atu, o lea o le a sii le penisione a tama ma tina matutua. O lea o le a sii i le $200, aua o le folafolaga lea a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le palota, latou te sii i le $200 le penisione, aua o le taimi lenei e 160, lona uiga e $40 lea ua tuu i ai, ia lea ua maua si $200 si tama ma si tina matua i le masina. Ia atonu ua maua sina fesoasoani mo i latou. Ia o nai seleni e ave fai mea o le lotu, aua o toeaiina ma loomatutua pei lava o mea ia e agaga i ai, o le alofa o le faifeau. Ia ma vaega faapena, o le taulaga Samoa. Tatou foi nei tatou ekalesia e lafo tatou taulaga i Aso Sa. Ia maua sina faamama-avega mo i latou le latou siitaga. Pei o le tulaga lena i lau vave pue mai o le Tala Autu o le Tupe lea ua uma ona faataoto. O le isi vaega taua Savea, o lea ua aumai le vaegatupe lea mo le ofisa lea o le Ofisa Suetusi Sili o le tatou Malo. O lea ua i ai ma le vaegatupe ua faaagaaga mo le faatuina o le itutino foi lenei e faatu e isi atunuu temokalasi i pulega lelei, o le Anti-Corruption Tribunal, po o se itutino foi lenei e latou te suesueina ni faiga piopio ma faiga faaalatua e aafia ai tupe lautele a le atunuu. O le isi lena vaega sa le i ai muamua, ia a o lea la ua aumai i le Tala o le Tupe, o lea ua faatino leaga o le tasi lena o folafolaga a le Vaega Faaupufai lenei, a o loma le palota, o le a latou faatu se itutino faapea. Ia, e aoga foi e sailiili ai ia tulaga faapea, Savea. E oo foi ina siisii le tai, lukaluka le gataifale, ia ua faaletonu ia tulaga foi faapena i le faaaogaina o meatotino faitele a le tatou atunuu. Malo faafetai tele lau Afioga i le Aloalii Galumalemana. Ua matua manino lelei au fala i le faafofoga tapuai foi a le tatou atunuu, aemaise o mea uma ia sa tutupu i le Maota i le taeao nei. O se tala faasolopito e le toe mafai ona galo, a o lea sa e lotolotoi ai totonu i i. O le mea muamua, ou te matua faafetaia le Afioga i le Fofoga Fetalai. E le gata i le toa, ae o se faaiuga maumaututu e le mafai ona toe faagaloina i lagona ma agaga o tagata. E momoli foi le agaga faafetai i le Afioga i le Tamaitai Palemia, le Afioga i le Sui Palemia, o Minisita uma o le Kapeneta ma sui sinia o le Vaega Faaupufai lenei o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia ma le faigamalo fou ua tulai mai nei. O le isi vaega lea na e saunoa nei i ai Galumalemana, o le tulaga o le matautia, o le faafofoga, ou te faalogologo nei i molimau o tagata i le saunoaga a le Afioga i le Minisita o Tupe, le Afioga ia Mulipola, Susuga Mulipola Anarosa Mulioo. Oka, oka se manino ma le maioia lelei o mataupu eseese uma o lana folasaga i le lipoti. A o se tamaitai ma o se taimi muamua foi lea pei ona e saunoa, ua umia ai e se tamaitai o le atunuu lea portfolio o le Minisita o Tupe. A o lea foi la na faailo ai loa ma le aitalafu a le tatou atunuu ua sili atu i le piliona na faatino mai e le faigamalo lea na tea atu nei, a lea la ua fifi nei i luga o tauau o le malo fou lea ua tulai mai. O lona uiga, e tatau ona i ai se faiga a fuafua mamao e totogi ai a tatou aitalafu nei, a o le tupe maua e na o le 800 ea a 986 miliona. E faafefea ona tatou paketiina se tupe faapenei e laitiiti tupe maua nai lo o tupe tetele tatou te aitalafu ai i le atunuu atoa i lau Afioga Galumalemana? Faafetai. O le isi vaega taua lea ua e afea Savea i le tulaga i le tatou aitalafu i le ausia nei o le 1 le piliona. Manino ai le finagalo foi o le Tamaitai Minisita o Tupe, o lea ua tatou ausia le tapulaa maualuga po o le maximum. O lona uiga, le silasila a le faigamalo ua i ai nei, o le a faamuta ai loa i i. e le tatau ona toe sili atu i luga ia le tatou aitalafu. A lea la o le a taumafai i totonu o le Tala Faatatau Autu muamua o le Tupe lea ua taoto nei, e faaitiitia a tatou aitalafu. Faaitiitia aua e, o lona uiga o le a saili fesoasoani i nisi auala e maua mai ai seleni e faatupe ai ia le faatinoga o tatou galuega, ae le toe apaapa ia tatou aitalafu. Ia aua lea na manino lava i le finagalo e pei ona e saunoa Savea o le Tamaitai Minisita. O aitalafu nei mai le faigamalo ua faasee ese, a lea ua o upu ia na saunoa i ai le Tamaitai Minisita. O lea ua palasi atu nei i luga o tauau o le faigamalo lea ua see mai i totonu e faatino ia le pulega o le atunuu. Ia e tutupu lava mea faapenei Savea. Aua e see ese ia le isi pulega, ia ae see mai le isi pulega, ia omai latou mataitu ma vaai mea ia, ma fai se isi, ma saili se isi auala e tatau ai ona togitogi, aua e le mafai ona tatou o ese, e tatau lava ona totogi aitalafu nei. Ae ou te iloga foi. Aua o le isi lava vaega taua i aitalafu nei, aua na saunoa le Minisita o Tupe i tusitala ina ua maea le fono, o le tele o le piliona tala lenei o le tatou aitalafu, o le tatou nogatupe lea i le faletupe i Saina. Lea e aumai ai tatou fesoasoani. Lona uiga o i ina lea e tele ina mamafa i ai le tatou nogatupe lea e mafua ai ona maua le fuainumera lea e 1 le piliona tala. Ia, o le a taoto ia i o i le vaega lea e poto tele i le numera Savea. Aua o latou e matuā silafia lelei auala e saili ai seleni, ia ma faapefea foi ona maua se faamama avega e togitogi ai tatou aitalafu. Aua ou te lagona o le isi fuafuaga lea a le faigamalo ua i ai nei, o le tatou fuafuaga mai le faigamalo ua maea o le fausia lea o le uafu tele foi lenei i Vaiusu, le tolotolo i Vaiusu. Ia, lea na ona see mai ai i totonu o le Tamaitai Palemia ma lana pulega fou, faailoa loa, leai, o le a vase i i le laina, e tatou te lē faaaogaina le atinae lea. Ia, silasila foi latou ia, e i ai isi atinae e sili na ave i ai le faamuamua, ae le o le atinae lea o le fausia o le uafu. Ia, aua ana faapea nei, e toe foi mai le faigamalo sa i ai ae faaauau, ou te lagona la Savea e uma le isi 5 tausaga po ua tatou oo atu po o le 2 piliona a tatou aitalafu. Ia, ae manaia foi le fuafuaga a sia vaega ua see atu, tatou taofiofi ai loa i i tatou aitalafu. Ia, aua o ai ea e totogia? E totogi uma e tatou. Aemaise lava matou nei nonofo i inei, ia ma nai a outou seleni foi e lafolafo mai, o lea e fesoasoani foi le isi vaega i i le tamaoaiga i ia vaega, Savea. Malo, malo faafetai. Taua tele vaega ia ua ta talanoa i ai. Ae o le o le lagona fiafia, o le faafetai o lo o lava lou silafia i ai i mataupu nei, aua o lea e te lotolotoi ma faafofoga ma faatalanoa foi i latou. Na lau manuia i le taimi na faamalolo ai ia le asiosio a Oscar Malielegaoi, faapea e i ai le tupe e tusa ma le 800 miliona e le o iloa po o fea na alu i ai i le taimi lea o le state of emergency ma le taimi o le paketi le toso mai lea o le Malo faaauau i lalo o Tulafono nei. E i ai sou malamalamaga laitiiti i ai i le mea lea po o nai tala o lo o saua i lea mataupu, i le 800 miliona lea? Faafetai. Ua e, na ou vaavaai foi ma ou faalogologo i ai i tala o le 800 miliona. Sa ou mataitu la le saunoaga a le Tamaitai Minisita o Tupe i le aso, pe afea le seleni lea i sona finagalo. Ia, ae e le i afea, e le i aumaia foi. Ae atonu ua lea o le a faagasolo ia saunoaga faalauaitele a sui usufono i le Tala Faatatau Autu o le Tupe, atonu o le a i ai se faipule toa i totonu o le Palemene, o le a ia tuusao le fesili lea i o le Tamaitai Minisita. Ia ma tatou faamaua ai foi lea o se finagalo o le Minisita i sana tali ma faamalamalama mai, ia po o a ia 800 miliona. Aua e moi a tatou te faitau ai i luga o upega tafailagi ma fesootaiga televavave faaonaponei, ia pe faitau ai foi i ni manatu faaalia o tagata. Ia ae e maua lava le tali pe a aumai se finagalo o le Minisita o Tupe i se faipule o le atoa e fesiligia le vaega lea, Savea. O lea ua oo lava i o oga le tulaga o le tauaofia o le Palemene lona 17 i lana fonotaga i le aso, a o le sa avea ma taitai i le 25 tausaga o se Palemia, faatasi ai ma le faigamalo a le HRPP i le 40 tausaga. O le a sau vaai ma sau silasila i se tulaga faalumaina foi lele le vaaiga a le tagata lautele, o fea la o i ai? O lea ua nonofo nei i lalo o le talie, po o lalo ea o se ulu, po o le a lava, ou te le o iloa lelei atu po o le a le laau lea na saofai ai nei. Ae maimoa atu le international community ma le lalolagi Leaga e le mafai o le upu ma le tala ma ata e alu i fafo. O le a se lagona na oo i lau Afioga, ua leva foi na tatou masani ma e faatalanoaina le toeaina i lea taimi ma lea taimi i tausaga uma. Faafetai Savea. Ia, sa ou saofai lava i le Maota Fono vaeane le faafofoga a le tatou atunuu ma talitali le taimi e amata ai. Ae pei lava sa ou te nofo atu lava i totonu, ae pei lava e iteite lava ou lagona, pe i ai se mea o tupu mai fafo. Ia ona ou tuumuli lea ou alu e vaavaai po o le a se mea o tupu mai fafo. Ae ou agai loa ou matauina ai loa la e pisi mai malu o le Malo ma latou talita foi e lea e talitaliai ia tulaga foi ia pe a tupu ni vevesi faapenei. Ia ona ou mulimuli atu lava lea ma ou, ae ou te oo tonu atu loa i ina i talaatu tonu lava o le maota foi o Tofilau Eti Alesana lea i le Ofisa o le Fono Aoao. Ia o la e tua i ina le pa leoleo o la e i ai foi le latou tiute i ina. Ia a ua oo tonu mai lava le solo foi a le Taitai ma sui filifilia o le vaega e puipuia aia tatau a tagata, o te oo atu la, o la e fai a latou faigaupu, o lea foi e avatu le tuualalo a malu o le Malo e alolofa faatino le latou galuega e tusa ai o le finagalo o le Fofoga Fetalai e le tatau ona latou ulufale i le Maota Fono. Ia ma avatu foi le tulaga sa faamanatu foi ai i leoleo ia Tuilaepa, sa matou faatino foi le lagolago e tulai mai i le taitaiga o le sa o Samoa. O lenei foi la ua matou tu atu i, o lea ua see mai lea faigamalo fou, e le faapito le matou galuega e faapena lava ona lagolago po o ai lava le Malo e tulai mai. Ia lava. Na ou molimauina Savea, na lagona e Tuilaepa ia tala ia a malu o le Malo, ma vave lava na aumai lona finagalo, o le a talia ia le tuualalo a leoleo, o le a faasee atu i lalo o le ulu lea i tafatafa tonu atu o le pa lea sa i ai le galuega a leoleo se i tau ina mapu ai, ia ma faatalitali taualumaga a le Palemene, ia ona toe faasee tuagalu lea i o i le latou maota foi o i Petesa. Ae o le tulaga foi na aumai ai le finagalo o Tuilaepa i le latou fetaliaiga foi ma malu o le Malo, e ma lona finagalo e leai ni mea faapenei na tutupu ai. Tulaga ia i le faaaoga e leoleo o talitā, ia ma pa nei, aua o lona finagalo, ia o mea nei tatou te vaavaai i ai i atunuu ia i fafo pe a tulai mai ni vevesi. A o lana silasila i le taeao na leila, ia o lea ua feoai atu malu o le Malo ma vaega ia aua le faatinoga foi o le latou galuega. Ae masalo ai ua galo foi ia Tuilaepa, i foi isi mea faapea na tutupu sa faaaoga ai foi e malu o le Malo talitā, pei foi o le tulaga Savea lea na poloka ai e nisi o le afioaga o Lotoanuu lea Letele, ia o mea foi lea sa ou i ai i ina sa faatino ai le galuega a leoleo i le tauaveesega o vaega ia na poloka ai feoaiga o auala, ia sa agai foi malu o le Malo ma talitā, ia ma vaega uma nei. Ia e faapea faana foi i nisi o solo tetee sa tulai mai i tausaga i tua atu, e le o 5 tausaga lea talu ai, a o tua atu. Ia leaga e faapena e i ai lava taimi e galo ai foi isi mea na tutupu Savea. A o le finagalo manino lena o le taitai o le pati e puipui ai ia tou tagata. Pei o se tulaga lea ua pei ua malepe ai le mamalu ma le faaaloalo a Samoa, ona ua silasila atu le toeaina vaeane ona paia ma ona mamalu, o feoai mai leoleo ma talitā, ia ma ua toso pa nei e tapuni ai le sopoia atu o le vaega lea ua i ai le faaiuga a le Fofoga Fetalai e le tatau ona uia e se tasi. Malo faafetai, ona o le vaega foi lea ua toe tata'i lou mafaufau i tua i upu sa fai e pei e atagia mai ai le tele o lona malosiaga ma lona power e leai se isi e mafai ona toe taofia o ia. Ae manatua lelei, o lea na molia nei i moliaga o le contempt of court, le migao i le faamasinoga. Ae ana faapea e tofu atu le pa lena ma fai nisi uiga paaaa e atagia ai foi lona le faaaloalo, ia e ono molia foi i le contempt of parliament ma toe molia ai foi i nā moliaga a mamafa. Ia, o le a sau taga'i ma le silasila i ai, a masalo ai ua amata ona tau faaifo foi lea le lagona. A o lea ou te vaavaai atu i tua, oka oka, ia mea, ua pau ia la e laulau vavale ia ma ui o solo ia isi faipule foi lea o le HRPP, ia ma fai lava le upu lea o le le amiotonu ma le le sao o nei mea ua fai. O le a sau taga'i ma sau silasila i ai? O vaai e i ai ia faipule foi lea matutua o la e toa le tai ma olo le fua i le saofafai mai. Ia, e moni, e moni a au Savea. Sa ou i ai, sa ou taia foi i lau faalogo ia ia lafoga. Ia ae o le itu taua ia te au i lau vaavaai ai i le tulaga na tupu mai i le taeao analeila, toa foi le faatinoga o le galuega a malu o le Malo. Aua i lou talitonuga, ana malomaloa mai le la itu, ae le toa ia le faatinoga o le tiute a malu o le Malo, ia ou te lagona o le a i ai nisi tulaga e ono tutupu mai. Ae sa toa le tai i le faatinoga foi o le galuega a leoleo, ia ma ave pea le leo tuualalo ia i latou sa taumafai e sopoia le vaega lea sa faatino ai le latou tiute, e le tatau ona latou uia. Ae pei o tulaga na, ia ae moni lava ia lou finagalo foi i nisi o upu sa lafo e saua i le faalogo, e pei e le faaaloalo, ia ma e faamamasagia ai foi o latou tulaga. Sa ou faapea la ai a faatino se galuega a leoleo e tatau ona molia i latou na lafo ia upu mamafa ma malolosi faapea. Ia ou te lagona, ia la sa faaaoga foi le tatou tu ma le tatou aga foi lele le tatou va nonofo ai, e aua le soona gaee tele, ae taumafai e tausi le filemu. Ia o le tulaga la lea sa ou matauina, ou te vaai atu foi i le toatele o i latou sa auai, sa latou logosaia lava le finagalo foi o Tuilaepa ina ua ia talia le fautuaga e toe solomuli. Ia na faapena foi lea ona solomuli filemu le toatele sa auai. Ia o le tulaga lena. Ae pei ua toe foi lou mafaufau i tua i le aso 24 foi na tumutumu ai le tatou atunuu i o i le malae i Tiafau i le faatautoga lea na le taunuu. Aua na matou usu atu i le taeao ma le matou talitonuga, o lea o le a usu le Palemene e faatauto. E ui lava foi i le malelega lea na aumai ma le faasilasilaga a le sa Fofoga Fetalai e le taunuu ia se faamoemoe, ae matou te taunuu foi faatino le tiute lea o malu o le Malo. Ua i ai foi pa ia sa faatua faataamilo i o i le malae i Tiafau. O lona eseesega la i lau vaai, leaga o le aso lea na tuu e faatauto ai, o lea na i ai le poloaiga a le Faamasinoga e tatau ona faatino le sauniga lea. Ae le faatinoga foi la o le tiute o leoleo, sa tatau ona o atu agai i o i le Ofisa o le Fono e aumai kia o le Palemene e o e tatala. Leaga o lea e i ai le poloaiga e tatau ona latou usitaia foi e latou e faamalosia le Tulafono, e tatala le Maota Fono e ulufale i ai i latou sa agai atu aua le faatautoga. Ae le o le tulaga lea na tulai mai. Sa fai mea faalogo foi leoleo i le taimi o tu mai ia le susuga a Tuilaepa i le foe, i le taitaiga o le Malo i le taimi o le Malo tausi le tumau. Sa latou usitaia foi. Na latou puipuia le Palemene aua lava ne i ulufale se isi i totonu o le Maota Fono. Lea na faatino ai i le faleie ia le faatautoga i lena aso. Ia lea foi ua oo mai lenei aso ua tauaofia le Palemene. Ia, a o lea la ua pei ua faafeagai Savea mea ia na tutupu. O lea ua agai atu le vaega lea e fia ulufale. Ia, a o la la e matala le Palemene, a leaga o le faaiuga a le Fofoga Fetalai e le mafai ona latou ulufale. E leai se faatautoga, ia ma e le i faatautoina i latou o ni sui aloaia o le Fono Aoao Faitulafono. Malo faafetai. O lea o le a toe foi lau tala i tua lau Afioga i Laloaliiga Galumalemana. Ou te gavaia, o le pese le pese ai nei faiga faavae, pe a usuia le fono pe a maea le faiga palota. E o atu tutū uma na faatauto, ia ona toe soloi mai laia lea o latou nofoa, ma ae ia maua o latou totogi ona o gugu lava lea ma o fiafia a lea ua uma ona fai le mea. I lou talitonuga, o se toa faiga faavae e le i maoti lelei ona faataoto lena mea, ma e ta te le i vaai foi i ai o fai ni mea faapena i le taimi ua lumanai. O le a sau ua tuanai, o le a sau silasila i ai? Ia, na ou maua foi le finagalo lea o le Taitai o le Vaega e Puipuia Ia Tatou Tagata. Na na afio atu lava e faatauto, o le tulaga foi lea ia aloaia loa ua faatauto o sui ua filifilia mai le palota tele ma avea ma sui o le Palemene, ma ia maua o latou totogi. Pei la e pei e aga le finagalo o Tuilaepa i sui ia na manumalo mai o le latou pati faaupufai, ae o lea ua soloia o latou nofoa i faaiuga o faamasinoga ia o le palota. Mataulia foi lea ua aumai iuga o le faamasinoga ua soloia, la foi ua logo le Fofoga Fetalai ua soloia le nofoa lea. Aua o lana talo foi lena na ou maua i luga o upega tafailagi, e omai uma sui ia na manumalo o lana pati faaupufai e tatau ona faatauto, ona o le tulaga lea e maua totogi amata mai le aso na maea ai le palota. Ia e moni lou finagalo, ou te le manatua pe i ai se mea muamua faapena na tupu i se Palemene. Aua o lou talitonuga, ana faapea e faataunuu le faatautoga i le aso, e na o sui filifilia ai o lana pati faaupufai lea e totoe. Ae le faatautoina sui ua i ai faaiuga a le faamasinoga ua soloia o latou nofoa, ma sui ua faamavae lo latou loto faitalia i maliega o tagi nei, ae toe foi e fai le palota laitiiti. Ae o le vaega la lea ua e agai ai, sao lelei lou finagalo. Ou te le manatua pe i ai se mea faapena na tupu muamua. Ia ailoga e pe na tupu muamua i se Palemene a lena itu o le lalolagi te afio ai se mea. Ia, malo faafetai. O le isi vaega taua lava, auā i taualumaga o le fonotaga nei ina ua manava galuega a le fono, ia ma ua taape foi a fatuati ia sui usufono uma. Ia na i ai se vaega na faaletonu ai i le agai mai lea ma lo latou saogalemu, ia ma toe foi atu i aiga ma afioaga. Leai se mea na gase, o le a sau silasila i ai ina ua maea upu mulimuli o le aso i totonu o le Maota? O le tulaga na, e leai se mea na gase. Masalo e taape mai le fono aua o le tasi i le taimi lea i le tatou atunuu na maea ai le tauaofiaga a le Palemene. Ia ua faapena foi ona taape le toatele foi o sui lagolago o le mafutaga a le Vaega Faaupufai e Puipuia Aiatatau a Tagata. Ia, e leai lava se mea na gase, e oo foi i le taeao ina ua afifio atu ia le Palemia, Fofoga Fetalai, Minisita o le Kapeneta ma Minisita Lagolago. Ia, e leai lava se mea na gase, o lea sa malu lava le puipuiga foi i le galuega a alii ma tamaitai leoleo, e oo foi i le maea o le latou tauaofiaga i le aso. O le isi lava vaega taua lea, aua a tatou faitau nei i manatu ia na feleleia'i i luga o le upega tafailagi i le la vaiaso e oo mai i le faaiuga o le vaiaso ma ananafi e le i usu le fono, matautia. E matautia. Na o finagalo foi nei e oso ai le matafefe o le isi, mata, ma le fia oo i Mulinuu. Aua o le isi mea e faailoa atu, o lea na fai ai lava le fautuaga a leoleo ma talia foi e le Pulega o le Matagaluega o Faamasinoga. E leai ni galuega na faia e le Faamasinoga i le aso, tapunia uma lava galuega a le Faamasinoga, ia ona o le latou talia foi o le tuualalo a leoleo, o le puipuiga o le filemu, ina ne i tutupu mai nisi pefea, a o la e malu puipuia i latou. O lea la e leai ma se faamasinoga, e le i afifio atu foi faamasino e tusa o latou tiute masani i le aso. Ia masalo po o taeao, ia ona faatoa faaauau lea o galuega. O lona uiga la, o le a faapena lava ona fai i le aso a taeao ma isi aso ia totoe o le Fonousu o le atunuu, e usu lava, ae le toe taliaina lava ia i latou nei e i Tuilaepa ma le vaega uma lea e le i faatautoina, seia oo afea? Ia, o le a tatou mataitu ua lea faagasolo ia faatoa amata saunoaga faalauaitele i le Tala Faatatau Autu o le Tupe. Malie. Te le iloa pe te i ua maea taeao, ia aua taeao le aso Lua, ia po o le Aso Tofi foi, aua e i ai ia Tulafono Tau Faaofi lea e le i oo i ai le faasologa o galuega a le Fono Aoao Faitulafono. Ia o le a tatou iloa la pe a maea le Tala o le Tupe ma na vaega o lo o totoe, ia po o le a le isi laasaga o le a oo i ai. Aua o le tulaga mautinoa lava ia i le amatalia o taualumaga i le aso, e le o talia le ulufale o le sui filifilia o le Pati Faaupufai e Puipuia Aiatatau Tagata, ma e le faatautoina foi. Malo faafetai. O le isi vaega taua tele lea o mataupu o lea la tau faaofi ma toe teuteu i totonu o le o aso lea ua amatalia ai, o le Tulafono o Faiga Palota. Lona uiga e taua tele foi lea vaega, aua a oo nei ina fai ma faataoto ma pasia, ia o le a mafai ai ona feololo le fetaaloloa'i o le atunuu i le agai i Savaii ma le agai mai i Tumua. Aua o se tasi lea o vaega sa ou faalogo e fesili i ai i la outou talanoaga foi ma le Afioga i le Tamaitai Palemia i se taimi ua muamua ua tuanai atu. Faafetai. E manatua foi Savea o le Tulafono o Faiga Palota lea na teuteu i le paeaiga lea ua mavae atu, lea na le toe mafai ai ona toe i ai ni fale palota faapitoa e faia i Apia mo itumalo taumamao nei, aemaise lava tatou itumalo i le tatou motu ia Puleono i Salafai. Na faavae mai le faaiuga ma le teuteuga lena, ona o lipoti a isi komisi foi o faiga palota sa latou suesueina taualumaga na oo i ai isi palota ua mavae, ona pei o i fale palota ia sa pei sa foliga mai, sa tulai mai ai ni tulaga. E faamalulu atu sa motusia le ta feiloaiga alii Savea ona ou te iloaga pe masalo se tamailoi lea na oso ifo i luga o lau masini lea ua faaletonu ai. Ae o lea ou te manatua le palota lea na maea atu nei, lea na faamamalu ai teuteuga nei, ua le toe i ai ni fale palota faapitoa na i Apia, a ua faamalosia le o tagata i Savaii i o latou itumalo e palota ai. Ona o le tulaga lenei i le tele foi o isi vaega faalelelei na tulai mai ai, o la e lagolago ifo i le itumalo ma le nuu le sui i Savaii la e nofo ma fai le monotaga ma tausi le aiga. Ae alu atu le faaiuga o le fale palota lea i Apia, ia ua malolo le sui la e i ai le lagolago a le itumalo ae manumalo le sui lea e nofo i Apia. Na tele foi la nisi o faamasinoga sa i ai ua lesitala atu ai ma isi sa le tatau ona i ai i totonu o itumalo nei. Lea la na aumai ai loa le teuteuga, sili loa le tatou o loa e o lava le tagata i lona itumalo e palota ai. A o le mea la na tupu, faatino loa i le palota lea ia Aperila. Ia, ua iloa foi le tatou atunuu i tiga lava ona taulogologo atu, amata loa i le Aso Gafua lenei e le o le Aso Faraile na malaga i itumalo. Tatou o le minute mulimuli lava faatoa pue ai le vaa e alu i Savaii. Le Aso Faraile le palota ae faatoa alu i le Aso Tofi. Le taufaoga la o vaa na o ai tagata o atu loa i o i le uafu. Ia ua leai ni pasi e feoai. Ia ua fiu isi e nonofo ua faasa foi le o sui tauva e lau mai tagata palota e ave i fale palota. Ia le tumutumu la lena sa i ai le feoaiga i le palota lea. Na lagona ai ia le gugulu o nisi o finagalo i lenei mea ua toe o uma tagata i Savaii o e palota ai, a sa lelei lava e fale palota faapitoa ia i nei. Ia lea la na fuafua e toe sui le faiga lena, ina ua toe fai le poloaiga a le Ao o le Malo, e toe foi e fai le palota lona lua. Ae te i ua ave i le faamasinoga le poloaiga lena fai mai le faamasinoga, leai toe foi lava i o e faaaoga le faaiuga o le palota i le aso 9 o Aperila. A o le fuafuaga lena le snap election lea na tuu e fai, na sui ai ma le fuafuaga, o le a fai lava fale palota faapitoa i itumalo ia e nonofo ai i latou e palota i Savaii, na agai sao lea i ai e palota ai ma le tau o mamao i Savaii. Lea la la toe teuteu nei e le faigamalo lea ua i ai nei pei ona faailoa e le Tamaitai Palemia i se matou feiloaiga talu ai, o le a toe o e fai fale palota ia, aua a silasila i ai Savea, e ese le faigofie. Afai o lea ou te nofo i nei i le Vaimauga, a o au ou te palota i Palauli, ou te alu i se fale palota i nei i le Vaimauga, tau i ai lou igoa, sue i le lola palota, la e i ai, o au e palota i Palauli, ia fai lau special vote foi lea. Na ese lava lea o le pusa e ave i ai ia palota faapitoa. Ia pe fia la itumalo lea o le a palota i le fale palota lea. E oo loa i le taimi foi lea o ave ai ia pusa palota i o i le Ofisa o Faiga Palota, ia ona o atu lea o latou vaai, ia o Simi e palota i fea le itumalo, o Siono e alu i fea, ia ona faavasega lea faapena. Malo faafetai. Ia e faigofie foi i tatou atunuu e tele tau malaga i Savaii. Ia, malo faafetai tele lava i lau Afioga i le Aloaliiga o le Manumanu. O le isi vaega taua, a o ta i ai pea i le mataupu lenei o Tulafono o Faiga Palota. O le tele o atunuu nei i fafo, e oo foi a Niu Sila ma Australia, e le taitai faailoina ia pre-polling votes, ia fuainumera o palota faapitoa ia e amata ai po o uluai palota. Ou te le malamalama po o le a le mentality, po o le a le mafaufauga i tua o le vaega lea ua aumai ai muamua faalauiloa, aua e i ai lona sootaga i le taunuuga lautele o palota tetele i le silasila i ai. E pei e tau faatusatusa ai po o ai lena uluai malo mai i palota ia o pre-polling. A o mea ia i Niu Sila ma Australia, e le faailoaina se i vagana ua uma le palota lautele autū a le atunuu faatoa faaaoga mai loa palota ia. Ae se i saunoa pe atonu e i ai se aso ma se taeao e silasila ai le atunuu ma le Malo i lea mea. E te silafia Savea o le palota tele lea a le tatou atunuu i Aperila, o le taimi muamua lea faatoa fai ai le mea lea o le pre-polling. Sa fai isi tatou palota laiti na faataitai ai. Ae o le pre-polling lava ia i le tatou palota tele lea, pei o i ina pei e fou i le tatou atunuu le mea lea o le pre-polling. Ae na faailoa lava e le Ofisa o Faiga Palota, e uma lava ma aumai loa faaiuga o results o pre-pollings nei. O lau la vaai i ai, afai o se faiga lena i lo outou atunuu, ia atonu foi e i ai ni mafuaaga e mafua ai. Ae atonu foi e i ai ni mafuaaga na mafua ai ona faailoa loa i le taimi lea ia le taunuuga o pre-pollings po o palota muamua. Ae lau matau i ai faapolokiki, pei foi lele ua fai le pre-polling lea ma lona results, pei foi lele tau ai atu i tagata, o lea na o le 5 palota a Sione, ia tou oo i le aso o le palota tele, matua lau uma mai e palota ia Sione, pei la e encourage ai tagata. Ia lena tonu lava. E pei e faaosofia ai le tagata pei o le isi aikia lea po o le isi auala lea e faaoso ai lagona o le tagata sole ma pala laitiiti alii palota alii a lau toeaina. Ae soli ai ma le Tulafono. Pei o lau na vaavaai i ai, pei ua encourage ai tagata e vaai o e kuli le tatou sui la i o la ua la laitiiti ma e palota la e maua. Ia. Ia, ae talosia Savea e le o se tulaga faapena na mafua ai ona faia le faaiuga lea e faailoaloa ia faaiuga o pre-polling. O le isi vaega taua lea aua lena e te lotolotoi ai i vaega nei o Tulafono ma le tala taulogologo. O lona uiga la, e tatau foi ona toe teuteu le Tulafono e tatala ai le lesitala mo i latou ia lea na silasila lelei i le mea foi lele o le a tapunia le lesitala ma e na ausia loa ia le tai 21 tausaga ae oso loa ma le faiga palota. O lona uiga e tatau ona toe silasila ia ma e faaaoga la ia tatau a tupulaga nei ua tai 21 tausaga i faiga palota laiti e 7. O le a se tagai ma silasila i ai a lau Afioga? Ou te iloa leaga o le palota lea na tuu e toe fai, lea sa aumai ai le faasilasilaga e faapea e le toe talaina le lesitala o ni tagata palota a ua faaaoga i latou lea ua tapuni ai le lola palota. Ae ou te iloa la i le snap election lea na tuu e fai. Ae ou te iloa i palota laiti ia o le a foufou mai, ou te lagona e tatau lava ona i ai se avanoa faapena e mafai ai ona toe tatala ia le lesitala mo i latou ia na aulia le 21 tausaga mai ia Aperila, pe oo mai nei ia le masina lenei, aua ua tatau ona agavaa e o e faatino le latou aiatatau i le palota. Ae ou te lagona e sau foi se taimi o le a aumai ai se finagalo foi o le Komesina o Palota ma le latou ofisa, ia ma faamanino mai vaega ia ua e fesiligia Savea. O le vaega lea ou te tau fesili atu ai foi, pe mafai la ona toe tatala ia le lola palota mo ni sui fou tauvā e mafai ona lesitala i itumalo ia le Ou te iloa e tatau ona toe tatala ia sui tauvā i palota laiti ia. E tatau lava leaga o le mea e tatau ona fai. Leaga o lea o le a toe fili ia, filifili ia itumalo so latou sui i totonu o le Palemene, o le tulaga talafeagai la ma amiotonu, e tatau ona toe tatala ia le avanoa i ni sui tauvā e fia tamomoe mo itumalo o le a toe foi e faatino le latou filifiliga. Malo faafetai. O lona uiga la e le aafia ai ma itumalo ia na i ai nai sui na fia tamomoe ai, ae te i ua emo ifo le ata ua tasi le faafitiga o aleaga e pei o le itumalo o Lepa ma le itumalo o Vaitele. E le aafia pea lava la i Tulafono pe afai e toe faaulu ni sui e tauva. Ia, matau mai foi, afai o itumalo ia pei ua e taua Lepa ma Faleata 3, o lea na unopposed pe sa leai nisi e tasi lava le sui tauva lea na tapuni ae le lesitala o lo o lesitalaina le suafa. A faapea nei la e alu alu aua e le i faatautoina le sui o Lepa ma le sui o Faleata 3, i le faaiuga a le Fofoga Fetalai e le i faatautoina. A alu alu nei la le filifiliga, le faaiuga lea a le Fofoga Fetalai ae toe aumai i se isi taimi ua soloia nofoa o itumalo ia. A soloia loa la nofoa, o lona uiga ua le ua toe ua leai ua avanoa ua leai se tofi faipule. Tatala loa Lona ma le uiga lola. e foi e fai le palota laitiiti. A fai la le palota laitiiti, ia e tatala foi le avanoa po o isi, pei lava o isi itumalo i sui e fia tauva e faaulu o latou suafa. Malo, faafetai tele lava, taua tele le faafofoga mai a le atunuu, nai mataupu ia, a o lea ua ave i ai le faamuamua a le Malo i lana uluai fonotaga o le Paeaiga lona 17. Talo soifua le soifua laulelei i lau Afioga, ia faapena foi ia le soifua o le atunuu ma le tatou Malo ma le aso a taeao. Po o a nisi mataupu ou te iloa o le a faaauau pea le talanoaina o le Tala o le Tupe, aua o lena o le a le avea i se Komiti o Tupe e iloilo ai mo le 14 aso, ia faatasi ai ia ma ni aulape e toe teuteu o le Tulafono o Faiga Palota. Faafetai tele i lau Afioga, ae o le a ta feiloai pea, maua lou soifua, maua sou finagalo. Ia, o le a ta maea tasi ia i lou finagalo Savea. O le a moe ia le toa i lenei aso, faamoemoe i le aso a taeao, ia po o se aso foi o lenei vaiaso, toe maua ai se isi mafutaga faapenei, ia ae augofie lava e talatalanoa atu foi ma talitali atu le malolosi foi o lou finagalo e aumai, ia e tau faamalamalama ma faamanino ai foi le nofo tapuai a le tatou atunuu. Ae ia manuia tele lenei aso ma fuafuaga Savea. Alofa tele atu, manuia lava lenei afiafi faasoifua ia. Soifua. Ia lena, faafofoga le atunuu, le talanoaga foi mo le tatou sui sinia o le Radio Samoa i Apia, le Afioga i le Aloalii Galumalemana a Tumanuvao Autagavaia Tipi Autagavaia. Ia, ma le tala taulogologo lena, ia nofo fimalie ai le atunuu, manino lelei ma malamalama aulape, ia ona leai lava laia lea o se vesi.